Цӕгат Ирыстоны федералон льготӕтӕ чи исы, уыдонӕй 96 000 адӕймагӕн фӕфылдӕр уыдзысты се рвылмӕйон фиддонтӕ. Фыццаджыдӕр 3% бафтдзӕн федералон льготӕтӕй чи пайда кӕны, уыдоны фиддонтыл. Уыдонмӕ хауынц инвалидтӕ, хӕстон цауты архайджытӕ ӕмӕ ветерантӕ, Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, фӕллойы ветерантӕ, уыимӕ радиацийӕ хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдон. 3% фылдӕр фӕуыдзӕн ӕхцайы ӕрвылмӕйон фиддонмӕ цы социалон лӕггӕдтӕ хауынц, уыдон. Индексацийы бӕрц у фароны инфляцийы бӕрӕггӕнӕнимӕ баст. Ӕхцайы эквивалентӕй фыццӕгӕм февралӕй фиддонтыл бафтдзӕн 1155 сомы. Социалон лӕггӕдты хыгъдмӕ куы ркӕсӕм, уӕд афтӕ. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн хостӕ райсынӕн лӕвӕрд цӕудзӕн 809 сомы. Арӕхдӕр цы низтӕ ӕмбӕлы, уыдоны профилактикӕ ӕмӕ санаторон-курортон хуызы дзӕбӕх кӕнынмӕ путевкӕтӕ дӕттыны хъуыддаджы фиддон 137 сомы фӕфылдӕр уыдзӕн. Дарддӕр ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ ӕфсӕнвӕндагӕй чи пайда кӕны дзӕбӕхгӕнгӕйӕ, уыдоны фиддонтӕ бафтаудзысты сыл 127 сомы. Ӕгуыст пенсионеры баныгӕнынӕн пенсион фонд хӕстӕджытӕн фиддзӕн 6134 сомы. Бафтауӕм ма уыимӕ, Уӕрӕсейы 105 000 ӕгуыст пенсионерӕн январӕй сӕ пенситӕ 6,6% индексацигонд кӕй ӕрцыдысты, уый.